nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn nngai law. Tsawra nu wa ni e, ndai bat laban gaw ma nhtoi masat laban rai nga ai re. June shata second week, June shata a bat 2 ngu na laban gaw ma nhtoi masat laban rai nga ai re. Ya, Kula Tamaka kaw na gaw asak 18 ning a npu de na ni hpe ma hku na masat ai. Dai majaw, asak 18 ning na npu de na ma ni hpe tara n mai tsoi ai i, tara n mai chawat ai hku rai nga, bungli mu tara shang ai hku na kadai n jaw ai. Asak 18 ning na hta de na masha ni hpe she tara mai chawat ai, tara mai tsoi ai. Bungli mu shi hpe tara shang hku na jaw galaw ai lam rai nga ai re. Rai tim, anhte Myen mungdan gaw asak 16 ning na npu de na ni hpe gaw ma hku nna masat ai re. Ya, hpaji ninghkring nkau mi gaw, kanu a hkritung kaw na ma gun ai shani kaw na mungkan ga de shangai sa wa ai, 8 ning du hkra gaw ma hku nna masat ai re. Ya dai ni anhte lu nga ai kashu kasha ni yawng hkra gaw, Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw dai ni ma nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta, anhte kashu kasha ni hpe gara hku lam woi na, gara hku shawng lam a matu, kaning rai matsun madun na ngu gaw, anhte kanu kawa tai nga ni grai ahkyak ai re. Ya ngai gaw ma hte seng ai mungga mung lang lang tsun sai. Rai timung, ma nhtoi masat laban bai du wa ahkying aten hta kalang mi bai, ma hte seng ai mungga hpe bai hkam la sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga saw ai hku re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai da. Tsawra nu wa ni e, dai ni ma kaji hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga nga ai hte maren sharin shaga na grai ahkyak ai. Dai ma gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga lu la nna asak hkrung jang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai, nga na tsun tawn da ai. Dai ni anhte lu ai kashu kasha gaw, anhte n-gun ja nna, anhte rap nna lu la ai n re. Karai Kasang kam ging nna, anhte hpe kanu kawa shatai ai lam rai nga ai. Ma madu majing gaw Karai Kasang re. Dai majaw ma madu majing rai nga ai Karai Kasang hpe anhte kanu kawa tai nga ai ni mung, Karai Kasang hpe bai akyu hpyi ap na gaw grai ahkyak ai. Ya dai ni, anhte kanu kawa tai nga ai ni gaw, tinang a kashu kasha ni hpe hkying hkum 24 n lu hkan yu ai. Hkying hkum 24 hkan lu yu ai Karai Kasang hpe ap ya na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe ap ya jang, Karai Kasang shi lit la na, bawsin makawp maga ya na re. Anhte 1 Samuela laika kaw wa hti yu ai shaloi, Hana a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Ndai Hana wa gaw ma n mai lu ai mawdung num rai nga ai. Rai timung, shi ma lu mayu ai majaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi hpyi rai jang, Karai Kasang gaw shi hpe kasha jaw ya ai, ngu hpe 1 Samuela laika daw kaba 1 daw kaji 27 kaw mu lu nga hti yu ga. Ndai ma lu la na matu ngai hpyi nngai, ngai hpyi ai hte maren Yehowa ngai e jaw ni ai, 28 hta. Dai re ai majaw, ngai shi hpe Yehowa e jaw da ni ai, shi hpe si ai nhtoi du hkra Yehowa matu jaw da ai rai sai, nga nna tsun ngut jang, dai yang e Yehowa hpe nawku ma ai. Dai ni tsawra nu wa ni, anhte mung Hana zawn kasi yu la ga. Hana gaw ma lu jang, Karai Kasang jaw ya ai ma re majaw, Karai Kasang ta de akyu hpyi ap ai. Galoi du hkra hpyi ap a ta? Tsang shi awng ai du hkra i, boi lu ai du hkra i, dinghku de ai du hkra i, n rai nga ai. Hana akyu hpyi ap ai gaw, shi hpe si ai nhtoi du hkra da, Yehowa matu jaw da ai rai sai da, ndai ma gaw si ai ten du hkra, dingla wa ai ten du hkra, gumgai wa ai ten du hkra, shi a asak wenyi dawm la ai ten du hkra, Karai Kasang hpe Hana akyu hpyi ap ai. Kanu nan mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai majaw, Karai Kasang mung shi a kasha Samuela hpe grai laklai ai hku nna jai lang ai, ngu hpe mu lu ai re. Ya Israela kashu kasha ni a labau hta, myihtoi Samuela gaw manu mana ahkyak ai lamyi laman hta Karai Kasang jai lang hkrum ai wa tai wa ai re. Hkinjawng amu bungli mu galaw gun hpai ai, myihtoi amu bungli mu galaw gun hpai ai. Dai hta n-ga nna Israela kashu kasha ni a hpang jahtum a tara agyi kaba mung shi tai lai wa ai re. Dai ni kanu a akyu hpyi ap ai majaw, shi a kasha myihtoi Samuela gaw Karai Kasang jai lang dik ai myihtoi kaba byin wa ai re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, anhte lu ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nga ga, anhte Karai Kasang kaw n gap ai sha, anhte sharin shaga yu u law. Kanu hpe hkrit nna, kanu a man kaw gaw, kaja hku galaw na ra ai. Kanu n mu jang gaw, shi kam ai hku pale palau rai nga hkawm na ra ai. Dai majaw, anhte sharin shaga ai lam hta Karai Kasang a mungga hta sharin shaga nna Karai Kasang hpe ap jang, Karai Kasang gaw lit la nna, Karai Kasang gaw dai ma hpe bau sin makawp maga nna chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, anhte kashu kasha ni myit su ai nga na yang, kanu kawa ni myit pyaw dik htum re. Tinang kashu kasha ni myit n su ai da nga yang, gawng run shajat, asak kadun shajat rai nga ai. Ning e na kasha gaw grai myit su ai law, Karai Kasang hte mung grai chye hkawm sa law, nga na yang, mungkan hta kanu kawa ni dai hta grau pyaw ai, kabu hpa shiga n na ai. Na kasha gaw grai myit su ai, grai hkungga la na chye nga, kanu kawa hpe mung grai chye karum nga ai. Makam masham lam hta mung zeng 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 rai na tsap nga ai, nga sa tsun yang, kadai kanu kawa timung grai na ra ai. Gumhpraw sen hkying mi wa jaw ai hta grau pyaw ai ga rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit masin gaw hpaji yawng a npawt nhpang re lam, Ga Shagawp laika daw kaba 9 daw kaji 10 hta ning nga tsun da ai. Ga Shagawp laika daw kaba 9 daw kaji 10 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya npawt rai nga ai. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw zai byeng ya rai nga ai da. Dai ni, tsawra nu wa ni, anhte kashu kasha ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga yang, hpaji byeng ya npawt tai wa na re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ma hpe Karai Kasang gaw galu kaba lam de shi woi wa nna, kup tsup reng grau ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang nta hta akyu hpyi ap ga, shing rai jang, anhte kashu kasha ni gaw galu kaba na dan hkung wa ai masha tai wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte kashu kasha ni masu ai n ra jang, anhte kanu kawa tai nga ai ni nan mung, kasha ni hpe n mai masu ai. Tinang kasha hpe ga sadi jaw kau hkrup yang, lu hkra hkan galaw ya ga, tinang kashu kasha ni tinang hpe hkungga ai ra jang, anhte kanu kawa tai nga ai ni mung, kashu kasha ni hpe hkungga la ra di ga. Shing rai jang, kanu kawa ni gara hku asak hkrung ai hpe yu la nna, kasha ni mung asak hkrung sa wa na re. Tinang a kasha ni nawku jawng sa ai hpe mu mayu jang, kanu kawa ni nan mung nawku jawng sa ga, shing rai jang, dai ma gaw nawku jawng chye hkan sa wa na ra ai. Kaji ai ahkying aten kaw na ma hpe atsawm akawm sharin shaga u, Sunday school sa na aten ladaw du wa jang, Sunday school jawng de sa u, ramma jahpawng sa na aten du wa jang, ramma jahpawng sa na lam ayan na shadum u. Nawku jawng hte n tsan ai ma gaw galoi mung hten za de n du ai. Nawku jawng kaw chye kap ai ma gaw masha kaja tai wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a lam de sha anhte kashu kasha ni hpe lam dun dat ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni, anhte kanu kawa tai nga ai nkau mi, kasha ni hpe, tinang shangai da ma zawn n rai hkra, abyen ni nga i, pung e, pang e, tung e, tang e, rung e, rang e nga, abyen hkrai abyen, abyen hkrai abyen gin ai ni nga ai. Manya num a lapu sat hku, palawng num a jahtai adup hku abyen ai ni nga, dai hku n mai galaw ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kanu kawa aya nga na kam ging na jaw da sai re ai majaw, dai ni Karai Kasang jaw ya kashu kasha ni hpe anhte tsawra nna, atsawm akawm bau maka nga ga, anhte atsawm akawm bau maka jang, dai kasha mung, lani mi kanu kawa hpe chyeju htang ai kashu kasha ni tai wa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte kashu kasha ni mara lama mi shut jang, ya dai ni nkau kanu kawa ni, tinang a kasha shut ai hpe sha mara mu ai ni grai law nga ai. Lama mi shut sai kaw na gaw, tsun ma dai hkrai a jaw, dai hkrai a jaw, dai hku n mai galaw ai. Dai ni kanu kawa nkau mi, mara shakun loi ai daram, mara shakun sha ai daram, mara mu ja ai daram, tinang a kasha byin ai lam lama ma galaw yang, shakawn na matu n-gup li ai ni law law nga shajang nga ga ai re, dai hku n mai rai ai. Tinang kasha gaw shakawn na zawn re, grai byin ai magam bungli lama ma galaw hkrup jang, kanu kawa tai nga ni magrai shakawn ya ra ai. Ga, nu sha nang grai byin nga le, dai hku grai chye galaw nga le, nu sha nang grai byin sai yaw, nu sha good job yaw, wa sha nang grai ram ai, grau na hkrak hkra galaw yaw, wa sha great job yaw, ngu nna anhte ni galoi mung kasha ni hpe shakawn ra ai. Kasha ni hpe, nu sha grai byin sai, good job yaw, great job yaw, ngu nna shakawn ai shaloi, ndai ma gaw grau nna myit su ai de du wa ai re. Kanu kawa ni shakawn shagrau ai ga gaw ma ni matu n-gun tsi kaba rai nna, grau kaja magam bungli de shanhte du wa mai ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, kanu kawa ni shakawn ga gaw, kasha ni prat tup a matu shaman ga tai nna n-gun lu ai ga rai nga ai re. Ya dai ni, sara kaba langai mi tsun ai baw ta nga yang, shakawn shagrau ai ga gaw masha wa hpe asak shata masum galu shangun nga ai, nga. Dai zawn sha dai ni anhte mung tinang kashu kasha ni hpe shakawn shagrau nga ga, mara mu na malai, grau nna kaja ai magam bungli lama ma galaw wa rai yang, sanpoi awng wa rai yang, myit su na hka ja tawn ai rai yang, Laika hti taw nga rai yang, numsha grai byin ai, laika grai chye hti sai, grai ram sai, good job yaw. Hka ja yang mung, numsha e, nang grai byin sai, Karai Kasang shaman ya u ga. Dai hku na shakawn shagrau ga, shing rai jang, anhte kashu kasha ni grau nna galu kaba wa na re, ngu nna Karai mungga hte n-gun jaw ai re. Dai majaw dai ni, anhte kashu kasha ni hpe Hana zawn Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ga. Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe 2024 n lu yu ai, 2024 lu yu ya nga ai Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap jang, dai ma gaw galu kaba wa na re. Dai ni, tinang kashu kasha ni hpe majoi n nat byan ga, majoi n nat dup ga, adup sharin na malai, ga ngwi ga pyaw hte sharin ga. Grai pawt nga ahkying aten hta tinang kashu kasha ni hpe n sharin ai sha, pawt mai jang she, numsha dai hku n mai galaw ai, Yesu n ra ai bungli re, Yesu tsawra ai hku bungli galaw jang, numsha shaman chyeju lu ai yaw, atsawm agawm sharin ga. Sunday school sa na aten hta Sunday school sa sharin ga, ramma zuphpawng sa na aten du wa jang, ramma zuphpawng sa sharin ga, nawku jawng chye kap ai ma gaw galoi hten za de n du ai. Tinang kashu kasha ni shut ai lama ma nga yang mung, atsawm agawm tsun sharin ga. Shakawn na lam lama ma galaw wa jang mung, grai kaja ai hku na shakawn shagrau ga, shing rai jang, ndai ma ni gaw galu kaba wa nna, 5000 kanu kawa tai nga ai ni mung myi man pa lu na re, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte, dai ning na ma nhtoi masat laban mungga hpe, dai ram mi wa n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga